Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita akan belajar lagi. Sambil bermain kita akan belajar perkalian 3 teman-teman. Ayo kita langsung ke TKP. Wow, di situ sudah ada angka. Angkanya tertulis 3 dikali 1 teman-teman. 3 dikali 1 berapa jawabannya? Jawabannya adalah 3 teman-teman. Betul sekali. Kita lanjut lagi teman-teman. Oh, truknya sekarang 2 teman-teman, truk molen sama truk pemadam kebakaran. Wow, angkanya di situ ada lagi teman-teman. Angkanya di sini ada 3 dikali 2. 3 dikali 2 berapa teman-teman? 3 dikali 2 hasilnya 6. Betul sekali teman-teman. Terus bermain teman-teman, terus bermain. Dia mencari angka. Wow, di situ ada hewan harimau teman-teman. Harimau lagi nungguin angkanya teman-teman. Angkanya di situ tertulis angka 3 dikali 3 teman-teman. Ayo berapa jawabannya? Jawabannya adalah 9 teman-teman. Jadi 3 dikali 3 jawabannya 9. Lanjut lagi, truknya terus berjalan. Truknya kok lucu teman-teman, bannya itu warna-warni. Teruslah berjalan truk. Kita akan mencari angka lagi truk. Wow, angkanya di situ tertulis angka 3 dikali 4. Ayo berapa jawabannya teman-teman? 3 dikali 4. 3 dikali 4 jawabannya adalah 12 teman-teman. Terus berjalan bermain sambil belajar teman-teman. Kita tetap belajar perkalian teman-teman. Oke, itu dia perkaliannya teman-teman. Wow, di situ perkaliannya 3 dikali 5 teman-teman. Ayo berapa hasilnya teman-teman? 3 dikali 5 hasilnya adalah 15 teman-teman. Ayo truk, jalan terus truk. Yeay. Wow, dia berjalan mendekati angka lagi teman-teman. Angkanya di situ tertulis 3 dikali 6 teman-teman. Ayo berapa jawabannya 3 kali 6? 3 dikali 6 jawabannya adalah 18 teman-teman. Yuk berjalan lagi truknya, terus berjalan. Di sini ada harimau teman-teman. Dia lagi nungguin angka. Di situ angkanya tertulis 3 dikali 7. 3 dikali 7 hasilnya adalah 21 teman-teman.
teman-teman. Oke teman-teman, lanjut terus sampai kalian cerdas. Oke, di situ angkanya tertulis lagi teman-teman. Angkanya tertulis 3 dikali 8. 3 dikali 8 berapa hasilnya teman-teman? 3 dikali 8 hasilnya adalah 24 teman-teman. Betul sekali. Yuk kita lanjut lagi teman-teman. Kita lanjut berjalan sambil mencari angka teman-teman. Angkanya di situ tertulis 3 dikali 9 teman-teman. Ayo berapa jawabannya? Jawabannya adalah 27 teman-teman. Betul sekali. Yuk lanjut lagi. Ini merupakan perkalian yang terakhir teman-teman. Perkalian 3 kali 10 teman-teman. 3 kali 10. Ayo berapa hasilnya? 3 kali 10 hasilnya adalah 30. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Semoga video ini bisa bermanfaat buat kalian teman-teman. Oke.